Cześć, jestem Asia. Cześć, ja jestem Sebastian, a tam jest parowozownia Katowice. A my jesteśmy z inicjatywy Parowozownia Katowice, która właśnie zastanawia się, jak uratować ten obiekt. A ja nagrywam, jak się zastanawiają. Dokładnie. Cześć Asia. Cześć! Cześć! Dobrze, to ja mówię, że początkiem inicjatywy było pojawienie się w Gazecie Wyborczej artykułu o zdjęciu ochrony z obiektu i artykuł pojawił się 8 stycznia tego roku. Tak było. I Sebastian się tam wypowiadał. Ja się tam wypowiadałem. I co ty tam mówiłeś, Sebastian? Ja wskazywałem na pogarszający się stan obiektu ze względu na zdjęcie ochrony, która była zdjęta już w tym momencie rok temu. I od tego czasu zaczęli tam grasować sobie złomiarze. No i to jest generalnie największa bolączka tych wszystkich obiektów postindustrialnych, złomiarstwo. No i było widać w oczach, jak stan tego obiektu się pogarsza. No i tyle. No tak, i teraz mamy taki obiekt, jak widać. A wiemy, że w 2018-2019 to był jeszcze taki stan, że można byłoby tutaj nawet od razu jakąś działalność prowadzić. Dzisiaj no, wymaga sporych nakładów. W zasadzie to, o czym ja często wspominam, niepotrzebnie tworzony jest ten bufor czasowy od momentu zamknięcia obiektu czy zakończenia działalności w nim do momentu ewentualnego zagospodarowania, bo ten obiekt to tutaj już pusty stoi od 10 lat i przez te 10 lat w zasadzie wcześniej już jak było wiadomo, że obiekt zostanie zamknięty, już powinny się dziać jakieś ruchy w kwestii koncepcji zagospodarowania tego, o ile nie na potrzeby kolejowe, bo obiekt jest bardzo duży i nie zostałby w pełni zagospodarowany, tak na potrzeby jakieś, prawda, społeczne, tak, czyli udostępnienie tego obiektu jako zabytku, jakieś zagospodarowanie. No, tylko że jak sobie wygooglujemy lokomotywownię naszą na Raciborskiej i otworzymy sobie hasło w Wikipedii, to tam jest wspomniane stowarzyszenie, które wówczas w 2011 roku, tam jest nawet to opisane. Tak, jest, oczywiście, ale dążyło do tego, żeby się tutaj, nie wiem, czy miasto, czy województwo zajęło tematem, czyli ten taki klasyczny pomysł. A inicjatywa Parowozownia Katowice sformułowała się właśnie dlatego, że uświadomiliśmy sobie w styczniu, że to jest taki totalnie ostatni moment na działanie. Następnej wiosny jedziemy. W ramach, nie wiem, środowisk społecznych, które popierają temat nadania nowych funkcji tej parowozowni, zbiera się wiele stowarzyszeń i organizacji. I pasjonatów, i też jakichś naukowców. Jest stowarzyszenie Dwie Wieże, które uratowało dwie wieże w Świętochłowicach. Jest Kongres Ochrony Zabytków, jest Stowarzyszenie Zielone Załęże, z którym współpracujemy, rozmawiamy z fundacjami kolejowymi, kontaktujemy się z różnymi pasjonatami, którzy... Organizacje związkowe. Organizacje związkowe też. Bo kolejowe oczywiście. Kolejowe oczywiście, czyli po prostu też szukamy kontaktu także z byłymi pracownikami parowozowni, szukamy archiwaliów, staramy się odtworzyć historię parowozowni, jak to było, zanim ją zamknięto, ale też wcześniej. Poszukujemy oryginalnych takich zwyczajowych nazw budynków, tak? Że na przykład ten budynek dyrekcji to jest budynek pod zegarem, tak oni na to mówili. Są takie ciekawostki,
które jakiś taki całościowy obraz parowozowni nam tworzą, nie? Obiekt jest w tej chwili wpisany jedynie do Miejskiej Ewidencji Zabytków, tak, jako zespół lokomotywowni, i my jako inicjatywa też dążymy do tego, żeby on został wpisany do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków. To, co jest tutaj ważne, to to, że to nie tylko jest wpisanie na listę zabytków prestiżową, ale także otwiera pewne możliwości później finansowania tych obiektów. Lokomotywownia jest ciekawym obiektem ze względu architektonicznego, dlatego że składa się z 2 hal wachlarzowych połączonych ze sobą tym łącznikiem, który widzimy tutaj po środku. Tutaj mamy halę zachodnią, ona była wybudowana w całości jako pierwsza. Łącznik oraz część hali wschodniej. Hala wschodnia jest bliżej dworca głównego w Katowicach. Ta hala była wybudowana tylko w części na samym początku i 8 lat później podjęto decyzję o dobudowie całej reszty tej hali. Tutaj mamy 24 kanały, w hali wschodniej mamy 23 kanały. W łączniku znajdują się pomieszczenia gospodarcze, pomieszczenia techniczne. My teraz tego nie widzimy, ale za łącznikiem znajduje się też taki budynek, który pełnił rolę budynku warsztatowego. I wszystko połączone jest z bardzo ładną i ciekawą wieżą wodną typu Ince, którą tutaj widać. Za wieżą natomiast znajduje się, widać tylko kawałek dachu, budynek administracyjny, tam gdzie były biura, siedział naczelnik. Obiektów, których tutaj nie ma, których nie widać, ale jeszcze istnieją, to tam za halą zachodnią, może tam pójdziemy później. Budynki magazynowe, sala szkoleń, szatnia, stołówka pracownicza. Natomiast tutaj obok hali wschodniej był budynek piaskowni, suszarnia piasku. Widać w oddali taką wiatę, która wygląda troszkę jak przystankowa, taka większa wiata przystankowa. Był punkt przeglądu lokomotyw oraz zasieki węglowe. Jeszcze jak parowozy funkcjonowały tutaj na lokomotywowni, tam były zasieki węglowe. Z drugiej strony była jeszcze do niedawna w zasadzie, bo kilka lat temu zniknęła suwnica. No i taki pod chmurką, powiedzmy, magazyn. Tutaj na środku tego łącznika mamy taką kapliczkę, która została zrobiona z obudowy, można powiedzieć, z części parowozu przez pracowników, umieszczona tutaj na dachu, między tymi 2 takimi małymi wieżyczkami. Tam stała figura Chrystusa Króla. Cechą charakterystyczną tych właśnie lokomotywowni wachlarzowych, nie tylko tej, ale tych wszystkich, które istnieją, jest osprzęt, który się nazywa obrotnica. Żeby tabor mógł wjechać do któregoś z kanałów, które są właśnie na planie takiego wachlarza rozmieszczone, musi wjechać najpierw na obrotnicę, później na tej obrotnicy się obraca i wjeżdża, zostaje wepchany do odpowiedniego kanału. Tutaj mamy, jako że mamy 2 wachlarze, mamy 2 obrotnice. Ta, która jest przy hali wschodniej, jest mniejsza, a ta modernizowana w 90 bodajże 5 roku przy hali zachodniej to jest już duża obrotnica. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o infrastrukturę. Poza tym, co mamy po tej stronie, także w skład lokomotywowni wchodziły budynki, które mamy po drugiej stronie torów, czyli tutaj. Jest to, widzimy, dach i poddasze budynku, który pierwotnie służył jako noclegownia, później była tam przechodnia, były pomieszczenia instruktorów, były pomieszczenia związków. I to jest jeden z najstarszych budynków, wybudowany w 1899 roku. Cała lokomotywownia była rozpoczęta, budowa była też w 1899, natomiast zakończona i oddana do użytku rok później, w 1900 roku. Jesteśmy w zachodniej części kompleksu. Tutaj wspomniane już budynki magazynowe, budynek sali szkoleń, stołówki i szatni.
I tutaj ciekawostka, na tym postumencie mamy jako taki pomnik oś z parowozu. Natomiast był tutaj cały parowóz, który też pełnił rolę pomniku. Był to parowóz TY42-44, który stał zaraz tutaj obok tego cokołu. I w zasadzie do samego końca ten parowóz tutaj stał. Obecnie stoi w skansenie w Pyskowicach. Dlaczego obiekt jest warty zachowania, dlaczego jego zachowanie jest ważne? Znajdujemy się w regionie, który bardzo dużo zawdzięcza kolei. Kolej była tutaj takim głównym krwiobiegiem transportowym dla licznych zakładów przemysłowych. I to w zasadzie kolej, którą tutaj doprowadzono 175 lat temu, wyniosła jakby Górny Śląsk do poziomu czołówki światowej i rewolucji przemysłowej. Wiele miast, m.in. Katowice, nie byłoby dzisiaj tak mocno rozbudowanych i tak dużą rangą, można powiedzieć, gdyby nie kolej. Zabytków kolejowych w ogóle, mimo właśnie takiej bogatej historii i wielkiego znaczenia kolei w regionie, to tych zabytków kolejowych mamy naprawdę bardzo mało. A ta lokomotywownia jest takim pomnikiem, takim, można powiedzieć, symbolem tej kolejowej doskonałości, tego rozmachu, który od połowy XIX wieku tutaj miał miejsce. No i jest to zabytek, który znajduje się praktycznie w centrum miasta, na wjeździe do Katowic. Wszyscy, którzy wjeżdżają do Katowic, jadąc od strony Chorzowa Batorego, pierwsze co widzą, to właśnie tą lokomotywownię i widzą, w jakim jest stanie, i byłaby to świetna wizytówka i można by powiedzieć, że perełka byłaby to Katowic. Tak naprawdę w Polsce nie mamy instytucjonalnej ochrony dziedzictwa industrialnego. To zawsze są troszkę takie zabytki nie zawsze zrozumiane, bo chronimy pałace, kamienice, dziedzictwo, które jest gdzieś tam starsze metryką, a to dziedzictwo techniki odchodzi w zapomnienie. Na przykład podając takie dobre praktyki u naszych sąsiadów, no to na przykład biorąc za przykład Hutę Witkowice, to był to obiekt, który tuż po zamknięciu, po wykażeniu był już przeznaczony do wpisania na UNESCO. No i w rezultacie mamy w tej chwili prężnie działający zabytek, który jest tak naprawdę chlubą całego kraju, a u nas no, jest ciężko z tym tematem, choćby przykładem jest Huta Kościuszko, która zniknęła zupełnie. Dzisiaj mamy Muzeum Hutnictwa, ale to zaledwie jest no jakiś taki mały procent, który tam się zachował. I ten obiekt, który mamy za nami, no też jest takim przykładem. On został wyłączony z użytkowania w 2011 roku, to co Ty wcześniej mówiłeś. Trzeba by było już wtedy myśleć o jakiejś nowej funkcji. I to jest znamienne. Każdy obiekt na szlaku zabytków techniki, bym zaryzykowała, każdy ma bardzo indywidualną i trudną historię dojścia do tego momentu, kiedy mamy zabytek, który jest na przykład włączony do ruchu turystycznego. I za każdym razem tak naprawdę walczą o to pasjonaci. Pamiętajmy o jednej rzeczy, że my mamy obiekt, który jest tak naprawdę własnością Skarbu Państwa, ponieważ właściciel jest spółką Skarbu Państwa, teren jest Skarbu Państwa. To jest tak naprawdę nie wada, a zaleta tego. No bo jeżeli my mówimy o dziedzictwie, które jest jakimś wspólnym dobrem nas wszystkich, to kto jak nie właśnie obiekt, który jest finansowany z naszych podatków, powinien zadbać o jego ochronę. I owszem, może nie mamy jakichś dobrze skonstruowanych przepisów, żeby to zrobić, ale no ta dobra wola tych wszystkich uczestników tego procesu
powinna sprawić, i my w to wierzymy, że sprawi, że razem wspólnie wymyślimy jakiś model uratowania parowozowni, a potem model nadania jej funkcji i takiego funkcjonowania, które umożliwi udostępnienie jej dla mieszkańców Katowic, dla mieszkańców województwa i także dla turystów, którzy będą przyjeżdżać. No pamiętajmy o tym, że to dziedzictwo industrialne, ono jest naprawdę coraz bardziej atrakcyjne też dla osób, które nie są sensu stricte pasjonatami industrii. To jest po prostu jakaś interesująca oferta dla turystów, dla przyjezdnych, i to, co Śląsk i Katowice, czy tam województwo śląskie ma do zaoferowania, to właśnie dziedzictwo industrialne, które jest unikatowe, bo zamek pałaców można mnóstwo w województwie dolnośląskim obejrzeć, czy zamków. U nas tego tyle nie ma, natomiast takie unikatowe obiekty jak ta parowozownia, no to jest dosłownie, no ile my mamy tego typu obiektów tak naprawdę w Polsce? No jest samych obiektów tej infrastruktury kolejowej, która pozostała w Polsce, jest trochę, natomiast ciężko znaleźć przykład takiego fajnego zagospodarowania, i to wszystko w zasadzie jest w takim dość kiepskim stanie, No niezagospodarowane. A to, co już wspomniałem, jesteśmy w regionie, który tak dużo zawdzięcza kolei, że to właśnie tutaj powinno się kłaść największy nacisk na zachowanie tego typu obiektów. No i to jest też istotna kwestia, że na szlaku zabytków techniki, który ma mnóstwo przecież obiektów, tych obiektów dziedzictwa kolejowego praktycznie nie ma. I to wynika też trochę z tego, że to dziedzictwo kolejowe gdzieś zostało wyciągnięte poza nawias. Owszem, są kopalnie, huty, różnego rodzaju jeszcze inne zabytki, natomiast dziedzictwo kolejowe to co my mamy na szlaku? Stacje w Chełmie? No to mamy koleje, Stowarzyszenie Górnośląskich Kolei Wąskotorowych. No to jest kawał roboty też. No. O i właśnie, no i kolej na Górnym Śląsku to nie tylko, to wszystko co można powiedzieć w tym dobrym tego słowa znaczeniu, no bo mieliśmy największą sieć kolei normalnotorowych, kolei wąskotorowych, pojawiała się nawet kolej szerokotorowa momentami, no i kolej przemysłowa, kolej, która była wewnątrz zakładów o różnym rozstawie szyn, no i kolej podziemna, też nie zapominajmy, że w kopalniach też funkcjonowała kolej pod ziemią. Jako ciekawostka, budynek lokomotywowni, który został oddany do użytku w 1900 roku, czyli 121 lat temu, przez cały ten okres niewiele się zmienił. W zasadzie to największą rzeczą, która została przebudowana w tym okresie, to był dach, który został wymieniony z dachu, który był przystosowany do obsługi parowozów. Posiadał wywieczniki i odpowiednią tam infrastrukturę oraz drzwi wjazdowe do kanałów. Natomiast cała reszta praktycznie się od tego czasu nie zmieniła. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w kanałach zamontowane są dalej oryginalne szyny, które zostały tam zabudowane 120 lat temu. Datowane m.in. na rok 1894, 1899, 1900. Pochodzące z różnych źródeł, m.in. z huty Kościuszko, wtedy huta królewska. Cześć, co wy tu robicie? Cześć, siedzimy sobie. Po co? Ja w sumie nie wiem. Nie, dobra. Nie, jeszcze raz.